Pur fabula continuata, in priore volumine est fabula cui usam familiae romane. Est familiae romane, ed est sunt parentes, sunt liberi, sunt etiam servi. Est familia, non agitur tantum modo de parentibus et liberis, et familia, ergo sunt multi servi quoque. Et hec familia romana, secundo seculo post Christum natum, varias patitur vicissitudines. Sunt ibi pugne inter liberos, filii et filia inter se pugnant, sunt servi fugitivi, qui surrepta pecunia discedunt domo, neque unquam redeunt, sunt magistri severi greci, qui ferula utuntur pladosior bilii, qui tantum modo berberant suos discipulos, sunt optime et bone ancillae grece, quae narrant fabulas et fabellas pulcherrimas de Daedalo et Icaro, de Minotauro et de Alis Rebus Suius Generis. Sunt vilici et coloni pessimi, qui domino absente omnino praetereunt opus suum, neque curat agros. Sunt pastores qui solliciti currunt ut servent ovem ex lupo ovem quae de perdita erat. Ergo sunt varie fabule, quae tamen nec tuntur filo quodam orationis. Id est unum idemque filum quo omnia copulantur et coniunguntur. Ergo est quasi fabula romanensis, fabula milesia, non fabula romanensis quedam, quae ab initio usque ad finem perducitur. Et hoc modo fitut discipuli etiam velim discere. Quia meministis quid dixerit Lucretius, et veluti cum pueris absintia te tramedentes dare conantur prius popula circum contingunt dulcis flavoculi cuore, ut puerorum metas improvida ludificetur labrorum tenus, idem facimus nos, id est contingimus liquore mellis horas populi, ut discipuli non intelle, non percipiant nimium se debere discere, declinationes, coniugationes, debere discere, portet, ut patet, non locor adversus grammaticam, est usque ad hunc locum, ego locutus sum adversus illam perversam rationem qua doctrinam tantum discunt discipuli, non usum, sed doctrina et usus sunt suaviter coniungendi inter se. O portet efficere ut sint quasi duo pulmones, quibus aera spiritu ducant, ut sint duo crura, si habemus unum crus non possumus ambulare neque currere, sed si habemus duo crura bene firmata et corroborata, tunc non modo stare possumus, sed gravi et currere et salire, transibire obices et omnia facere. Ergo, o portet sint due ale, quibus discipuli volare possunt. Nulla avis potest una tantum ala volare. Et sicut non potest volare una doctrina, ita non potest volare una usu. Presertim quod volumus efficere ut discipuli legant scriptores satis ornatos. Id est usus satis est ad dicendas res quotidianas. Si oporte ad dicere tantum modo: ah bene, quota hora proficiscitur tramen? Vel, quando solvet navis, ah, nos conveniemus apud Popinam hodie vesperi, o queso mihi apponas pernam cum caseo. Hoc, dici, potest, etiam usu potest, dici. Sed si volumus intellegere Ciceronem dicentem: Diuturni silenzi, patres conscripti quaeram, est temporibus usus non timore aliquos et parte in dolore, parte in verecundia, fine modernos dies abdulit, idemque initium velle in quae sentire meo pristina more dicendi. Bene, usus non satis est. Non satis est, o portet, dicere non modo grammaticam, sed etiam partem rhetorice. Et hoc dicere debem discipuli. Sed si bene coniungimus, si efficimus ut usus quasi fulciat grammaticam, et grammatica fulciat usum, discipuli non moleste ferent, neque ullum incommodum patientur, sed current sponte erga metam, et gaudebunt, quae abibebunt, se progredi facile. Se non habere coram se montes
invalicabiles montes qui transcendi non possint. Sed videbunt si antes patere vias stratas, patere vias apertas.